bagus. Ganteng banget bang.おいおいおいおいおい、イラつきますねそれ。Koko pandan. Iya, koko pandan. Koko pandan. Oke. Berarti kotaknya ini apa ya? Oke, saya kini feedback saya untuk buat ini sudah bagus banget. Ini solderannya udah rapi banget, juga case-nya akriliknya juga rapi banget. Yang ini juga unik soalnya layout metallic, udah frosted juga akriliknya. Harganya juga masuk akal sekali, sangat bagus harganya. Ya, perkenalkan kami ya dari Gresik ya, maksudnya apa biasa? Iya. Biasa dari Gresik, melihat konsep bisnis keyboard sendiri sebenarnya cukup menarik. Secara konsep lebih matang daripada yang lain. Ya, mungkin lebih apa ya, dipersiapkan aja karena kan belum komersil banget ya. Secara produksi dipersiapkan, teknisnya seperti apa, dan ya lebih dikembangin lagi aja di marketplace ya, promosi segala macam, gitu aja sih. Baik. Good job. Terima kasih banyak.